School of Business, by Gonzalo Ulloa Terán. 100 lectures about Finance, banking, Economics, accounting, International Trade, Future Purchase, Compra a futuro. future purchase, General Agreement on Tariffs and Trade, Acuerdo General de Aranceles Aduaneros y Comercio. general agreement on tariffs and trade, General Balance Sheet, Hoja del balance general. general balance sheet, General Controller, Contralor General. general controller, General Fund, Fondo General. general fund, General Long-Term Debt Account, Cuenta de la deuda general a largo plazo. general long-term debt account, General Meeting of Shareholders, Asamblea General de Accionistas. general meeting of shareholders, General Partner, Socio administrador. general partner, General Reserve, Reserva General. general reserve, Gift Deed, Escritura de donación. gift deed, Goodwill, Plusvalía mercantil. Crédito mercantil. goodwill, Government Bond, Bono del Estado. government bond, Governmental Budgeting, Presupuestación gubernamental. governmental budgeting, Governmental Standards Advisory, Asesoría de normas gubernamentales. governmental standards advisory, Graduated Payment Mortgage, Hipoteca con pago gradual. graduated payment mortgage, Grant, Otorgar. Otorgamiento de fondos. grant, Grantee, Beneficiario. grantee, Grantor, Otorgante. grantor, Grievance, Agravio. Perjuicio. grievance, Ground Rent, Alquiler de terrenos. ground rent, Guarantee Mortgage, Garantía hipotecaria. guarantee mortgage, Guaranteed Bond, Bono garantizado. guaranteed bond, Guarantee, Garantía. Garantizar. guarantee, Guideline, Directriz. Guía. Pauta. guideline, Hard Disk, Disco duro. hard disk, Harmonic Mean, Media armónica. harmonic mean,
Hashing. Búsqueda de registros informáticos contables. Hashing. Head of household. Titular a cargo de una unidad familiar. Head of household. Healthcare power of attorney. Poder legal para la atención médica. Healthcare power of attorney. Heterogeneity. Heterogeneidad. Heterogeneity. Hierarchy of activities. Jerarquía de actividades. Hierarchy of activities. Hispanic heritage. Herencia hispana. Hispanic heritage. Home affordable modification program. Programa de remodelación de vivienda asequible. Home affordable modification program. Home buyer education. Educación para compradores de vivienda. Home buyer education. Home equity line of credit. Línea de crédito garantizada por la plusvalía. Home equity line of credit. Home ownership. Propiedad de la vivienda. Home ownership. Homeowners association. Asociación de propietarios. Homeowners association. Homeowners Protection Act. Ley de protección para el propietario de vivienda. Homeowners Protection Act. Home purchasing power. Poder adquisitivo para comprar vivienda. Home purchasing power. Homestead. Patrimonio familiar inembargable. Homestead. Housing counseling agency. Agencia de asesoramiento para la vivienda. Housing counseling agency. Housing expense to income ratio. Relación gastos de la vivienda y los ingresos. Housing expense to income ratio. HUD-1 settlement statement. Declaración de cierre, HUD1. HUD-1 settlement statement. Hurricane. Huracán. Hurricane. IOU. Pagaré. IOU. IOU. Identifiable assets and liabilities. Activos y pasivos identificables. Identifiable assets and liabilities. Identity theft. Robo de identidad. Identity theft. Imminent default. Incumplimiento inminente. Imminent default. Implementing regulations. Implementando regulaciones. Implementing regulations. Imposed budget. Presupuesto impuesto. Imposed budget.
Impressed fund. Fondo fijo, caja chica. Impressed fund. Impute. Imputar. Impute. In advance. Por adelantado. In advance. In good faith. De buena fe. In good faith. Inactivity fee. Costos de inactividad. Inactivity fee. Incentive plan. Plan de incentivos. Incentive plan. Incidental expenses. Gastos imprevistos. Incidental expenses. Income deduction. Deducción de gastos financieros e impuestos. Income deduction. Income property. Propiedad para alquilar. Income property. Incomplete information notice. Aviso informativo incompleto. Incomplete information notice. Independent audit. Auditoría independiente. Independent audit. Index rate. Tasa de interés índice. Index rate. Indirect cost. Costo indirecto. Indirect cost. Indirect materials. Materiales indirectos. Indirect materials. Individual taxpayer identification number. Número de identificación personal del contribuyente. Individual taxpayer identification number. Industrial accounting. Contabilidad industrial. Industrial accounting. Industrial development bond. Bono de desarrollo industrial. Industrial development bond. Industrial revenue bond. Bono de desarrollo industrial. Industrial revenue bond. Industry ratios. Indicadores industriales. Industry ratios. Inflation accounting. Contabilidad ajustada por inflación. Inflation accounting. Injunction. Requerimiento. Mandato. Injunction. Inmate. Preso. Recluso. Reo. Inmate. Innocent lienholder. Acreedor prendario inocente. Innocent lienholder. Installment payment. Pago a plazos. Installment payment. Installment. Cuota. Plazo. Installment. Insufficient funds or non-sufficient. Fondos insuficientes o no suficientes. Insufficient funds or non-sufficient. Insurance actuary. Actuario de seguros. Insurance actuary. Insurance consultant. Asesor de seguros. Insurance consultant.
Insurance income. Seguro de ingresos. Insurance income. Insure. Asegurar. Insure. Intake procedure. Proceso de admisión. Intake procedure. Intangible value. Valor intangible. Intangible value. Integrated test facility. Prueba de integración. Integrated test facility. Inter-American Development Bank. Banco Interamericano de Desarrollo. Inter-American Development Bank. Interest accrual rate. Tasa de acumulación del interés. Interest accrual rate. Interest rate floor. Tasa de interés mínima. Interest rate floor. Interest rate. Tasa de interés. Interest rate. Internal Affairs Division. División de Asuntos Internos. Internal Affairs Division. Internal rate of return. Tasa interna de retorno. Internal rate of return. Internal Revenue Service, IRS. Servicio de rentas internas. Internal Revenue Service, IRS. International Accounting Standards. Normas internacionales de contabilidad. International Accounting Standards. International Federation of Accountants. Federación Internacional de Contadores. International Federation of Accountants. International Organization for Standardization, ISO. Organización Internacional de Normalización. International Organization for Standardization, ISO. Investment Fund. Fondo de inversión. Investment Fund. Investment Turnover. Rotación de la inversión. Investment Turnover. Investment. Inversión. Investment. Invitation to bid. Invitación a ofertar. Invitation to bid. Involuntary bankruptcy. Quiebra involuntaria. Involuntary bankruptcy. Itemized expenses. Gastos detallados. Itemized expenses. Joint and several liability. Responsabilidad solidaria. Joint and several liability.